Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mam dla Was krótki test i rzut okiem na klawiaturę Ozona Strike Battle Spectra. Klawiaturka 10 keyless, czyli bez tej sekcji numerycznej, niewielkie, kompaktowe rozmiary, o tym za chwilkę będziemy mówili. Klawiatura oczywiście typowo przeznaczona pod gry. Oparta, co bardzo ważne, na oryginalnych przełącznikach Ceremix, za co leci ogromny plus. W tym przypadku czerwone, czyli nie są to moje ulubione przełączniki, bo kiepsko mi się na nich pisze, aczkolwiek fajnie gra. A jest to klawiatura gamingowa, więc problemu być nie powinno, aczkolwiek powtórzę to po raz kolejny. Musicie dobrać sobie przełączniki pod własnym kątem, także pójść do sklepu, sprawdzić, zobaczyć, które będą dla Was najlepsze. Z ciekawszych jeszcze rzeczy, układ klawiszy US Layout. Mamy tutaj możliwość programowania makr do 30 w sumie. Podświetlenie RGB pełne, bo 16,8 miliona kolorów. Oczywiście sobie zerkniemy na podświetlenie. Sterować nim możecie z podpoziomu klawiatury, używając skrótów klawiszowych, jak również możecie to zrobić za pomocą softu dołączonego do klawiaturki. Bardzo prosty, intuicyjny w obsłudze. I co tu jeszcze z ciekawszych rzeczy? To chyba tyle, jeżeli chodzi o opakowanie. Wytrzymałość klawiszy Ceremix to około 50 milionów kliknięć. Są to oczywiście przełączniki, nie klawisze, przełączniki sprawdzone. W komplecie instrukcja obsługi, która przydać się może, bo tutaj macie chociażby opisane funkcje klawiatury i skróty klawiszowe, których możecie używać. Bardzo intuicyjne zresztą to jest w obsłudze. Również macie opisane wszystkie przełączniki, z którymi ta klawiatura jest dostępna, czyli niebieskie, czerwone, czarne i brązowe. Najfajniejsze moim zdaniem są niebieskie, nie czerwone, niebieskie, natomiast wtedy uszy więdną. Jeżeli ktoś na tym punkcie jest uczulony, to raczej nie będzie tego lubił. Moim zdaniem takie najbardziej wypośrodkowane przełączniki to Ceremix brązowe, w ogóle brązowe przełączniki, bo fajnie się na nich gra, fajnie pisze i są w miarę ciche. Ok, w komplecie jeszcze znajdziecie 5 podkładek gumowych, antypoślizgowych, które możecie sobie dodatkowo wymienić, jakby tamte się oryginalne starły, aczkolwiek powiem Wam szczerze, mnie nie udało się nigdy jeszcze zetrzeć tych podkładek gumowych w klawiaturze. Także zobaczcie, tu macie te podkładki zamontowane oczywiście oryginalnie, a te w komplecie są zapasowe. Miły akcent. No i jeszcze naklejka Ozone Gaming dorzucona do klawiatury. Sama klawiatura, jak mówiłem, niewielkich rozmiarów, długość zaledwie 35 cm, głębokość, tak to chyba się nazywa, mówię tutaj o tym wymiarze, 12 cm, także niewielka. Dla graczy idealna, nie jest ona ciężka, także fajny patent, jeżeli chcielibyście zabrać sobie ją na jakieś LAN party. Szkoda, że nie mamy jakiegoś etui dorzuconego do tej klawiaturki, byłoby to bardzo miłym akcentem, czyli wrzucamy to w jakieś tam sztywne, powiedzmy, etui, wrzucamy do plecaka i jedziemy gdzieś tam pograć sobie na jakimś LAN party. Ten keyless, czyli jak mówiłem, nie ma sekcji numerycznej, aczkolwiek niektóre klawiatury ten keyless posiadają właśnie tutaj sekcję numeryczną, natomiast w tym przypadku nad strzałkami mamy klawisze multimedialne, które się na co dzień mogą przydać. Macie również 6 dedykowanych klawiszy pod makra na topie obudowy i tutaj klawisze, którymi zarządzacie chociażby podświetleniem, macie wbudowane profile, za chwilkę do tego przejdziemy. Naprawdę obsługa skrótów klawiszowych w tej klawiaturze to bajka, bardzo to wszystko jest intuicyjne, za co leci plus. Macie również tu jakieś tam opcje właśnie podświetlenia, śmery, bajery, dzikie węże, wąż, by the way, tak samo jest, czyli możecie sobie wężyka zrobić, gdybyście chcieli. Ja nie jestem akurat fanem takich tutaj udziwnień, wolę jakieś jednolite podświetlenie, ale to jestem ja może jestem już stary i może się nie znam. Także tak to wygląda. Co bardzo ważne, wykonanie klawiatury bardzo, bardzo porządne. Góra jest metalowa, za co leci ogromny plus. Plastik na spodzie dobrej bardzo jakości. Nie mam kompletnie żadnych uwag. Rzecz jasna, mamy nóżki gumowane, co ważne, które umożliwiają nam zmianę kąta nachylenia klawiatury. 5 podkładek gumowych, o których wspominałem wcześniej, co również bardzo jest fajnym bajerem. To możecie ułożyć kabel w 3 różnych, że tak powiem, płaszczyznach, czyli bokami i środkiem, w zależności od tego, jak tam Wam pasuje ułożenie tego na biurku. Również bardzo, bardzo to się przydaje, moim przynajmniej zdaniem. Kabel nie jest odczepiany, aczkolwiek odczepiany być nie musi, chociaż powiem Wam szczerze, że nie jest odczepiany. Kabel nie jest odczepiany, aczkolwiek bym się uparł, to bym to wyrwał. Tylko nie wiem w jakim celu miałbym to zrobić. A co do kabla, opleciony, bardzo porządny, solidny oplot. Gruby, końcówka USB pozłacana. Czy coś to daje, czy nie, tego nie wiem, ale lepiej mieć pozłacaną jak nie. Także tak wygląda klawiaturka, a teraz pokażę Wam opcję jej podświetlenia.
Czas na kilka słów podsumowania. Klawiatura do najtańszych nie należy. Kosztuje ponad 5 stówek, także słono przyjdzie Wam za nią zapłacić, gdybyście się na nią zdecydowali. I nie jest to oczywiście klawiatura również pełnowymiarowa. Z drugiej strony typowo kierowana pod gry, także ten kilec jak najbardziej jest na miejscu. Chodzi o to, żeby mieć jak największą, najlepszą kontrolę podczas gier, żeby myszka była jak najbliżej klawiatury. Również bardzo dobrze sprawdzi się ta klawiaturka na wypady na LAN party, bo jest naprawdę leciutka, nie jest duża, łatwo wrzucić ją do plecaka, aczkolwiek w tej cenie to etui, o którym mówiłem wcześniej, naprawdę by się przydało i byłoby bardzo miłym akcentem. Również co do softu, to już mówiłem kilka razy, soft powinien być w końcu uniwersalny, bo do każdego produktu Ozon ten soft jest wypuszczany. Jeżeli ktoś często te podzespoły, peryferia zmienia, czy to myszki, czy klawiatury, czy nawet słuchawki na USB, to w tym momencie musi instalować nowe oprogramowanie. Gdyby to było uniwersalne, byłoby o wiele łatwiej. Natomiast co do samej klawiatury, naprawdę porządnie wykonana, tutaj nie mam kompletnie żadnych uwag, porządnej jakości plastik, góra metalowa, Cherry Mix, oryginałki, także tutaj duży plus za to i wiadoma sprawa, że to również podbija cenę, bo mamy przełączniki sprawdzone. Posłuchajcie jeszcze dźwięku klawiszy. Także typowy mechaniczny klik. Rzecz jasna, musicie, jak powiedziałem wcześniej, sami pójść do sklepu, zobaczyć, czy nie będą one dla Was za głośne. Moim zdaniem są całkiem spoko, bardzo porównywalne dźwiękiem do brązowych przełączników. Klawiatura posiada również pełny N-key rollover, także możecie wcisnąć wszystkie klawisze na raz i będą one poprawnie działały. Również opcja Game Mode, czyli blokada wyjścia blokada klawisza wyjścia do Windowsa. Mnie osobiście często się zdarza przez przypadek wcisnąć ten klawisz, być może jestem niezdarny, nie wiem, ale zdarzyło mi się to naprawdę sporo razy, zwłaszcza jest to frustrujące, kiedy gracie w jakiegoś tam, nie wiem, FPS-a online, CSGO, czy tam powiedzmy, nie wiem, Battlefielda jakiegoś, no i przypadkowo wywali Was do pulpitu. Nie jest to przyjemne. Podświetlenie RGB pełne, opcji macie dowolną ilość. Ja akurat, jak powiedziałem, nie jestem zwolennikiem czegoś takiego, wolę raczej jednolite podświetlenie, natomiast możecie się pobawić, jeżeli Was to kręci. Również klawisze multimedialne, które na co dzień mogą się przydać, także to również zaliczam na plus. Także ode mnie na dzisiaj to jest wszystko. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Linka do klawiatury znajdziecie w opisie tego filmiku, możecie sobie zerknąć. Również linka do stronki g2a.com. Tam można kupować, sprzedawać gry. Kod, który zobaczycie na ekranie, daje Wam 3% cashbacku. Często pojawiają się tam promocje. Ostatnio były dobre ceny na grę GTA 5, czy też na przykład Far Cry Primal. Warto czasami zajrzeć i coś dla siebie znaleźć. Jeżeli macie ochotę, to zapraszam. Ja Wam jeszcze raz bardzo dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Cześć. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite.tv.